Molweni, igama lam ndinguZenani Mithi, ndaziwa ngoQueen, ndingowasekhaya mandi. Ndibhizi apha ndineshishini lam litshisanyama eMpompeni, ndiphinde ndibe ne-NPO yam endiranayo, established in 2013 engu-Ukukhanya projects. Ukukhanya ke senza imisebenzi emininzi ukuphuhlisa iinkqubo ezikhoyo ekuhlaleni. Khaya mandi likhaya elimnandi kum, ndinguZenani. Family yam iyalapha yonke, sikhulela apha sibaninzi, ndiyi-generation yesine ekhulela apha ekhaya mandi. It's been also very nice to see ikhaya mandi ikhula and all the programs and developments that are happening ekhaya mandi. Zonke zasonwabisa because siyayibona ikhaya mandi izoya iphucuka from what it used to be. There's been a lot of changes in Kamandi. Singaqala City, there was a time where crime was unheard of in Kamandi. Today, however, it's a completely different picture. We can no longer walk freely. Izdrato zethu ekhaya mandi, and ibindivisa kabuhlungu lonto. However, ngoku with technology iphucukile, siyabona uba I think singakwazi usebenzisana si-community sisonke silwe indaba ye-crime, ngoba kaloku kule nyanga yamanina asikwazi besicula iculo lokuba siyahlukumezeka, sithi i-gender-based violence asisayifuni. So siyacela kuba otata abakhoya apha ekuhlaleni basincedise ukulwa indaba ye-gender-based violence, more especially kule nyanga yoomama ukuya phambili. Iimbokodo zalapha ekhaya mandi zidlalile ke indima xa kuthethwa ngokuphucula ikhaya mandi. Abantu abangoomama baye bama ngeenyawo baqale bavula amashishini abo, bavula iindawo zokugcina abantwana xa kukho isikolo nasemva kwesikolo. Zininzi into ezenziweyo ngabantu abangoomama. Sithi nathi siyile generation ikhoyo sesaphakama singamanina akhoyo ekuhlaleni, ndibala oSinazo, Hani, ndibale oLuphondo, sasebenza kunye sakwazi novula indawo ekuthiwa yi-victim friendly room ngoku. So amanina asebenzile apha ekhaya mandi, ukhumbule yokuqala bakhona. So ukusukela ngoku uyaphambili xa umuntu ongumama ehlukunyezwa akakwazi ngoku uhamba ayovula i-case esidlangalaleni. Unendawo ngoku eligumbi elibucala elizokwazi uba lihoyane netyala lakhe. So kanjalo ke amanina xa bekwazile uba mawadibane asebenze, sawubona umahluko in the community, and hopefully inkqubo ezinjena zingasinceda uya phambili. Fortunately, umsebenzi endiwenzayo has made me work with different kinds of people, different sectors, and yenze yalula uphucula ikhaya mandi. Kube mandi uba ndibone intsebenziswano xa sithetha ngento ezinjengekhaya mandi Heritage Festival, kubekho abantu abazayo abafunda usincedisa. Xa sithetha ngokuphucula i-ECD ezikhoyo, ii-creche ezikhoyo, umzekelo isizamile, the oldest creche in Khaya mandi, kube khona abantu abaphakamayo bathi iza sisonke siyancedisa. So umahluko endibonayo mna with what we've been doing apha ekhaya mandi, kuphucula uza namathuba aphucukileyo for abantu bethu balapha ekhaya mandi from all demographics, that is ulutsha, omama, otata, and sayibona loo ntsebenziswano ingenza umahluko omkhulu if singaqhubekeka sisebenzisana apha ekhaya mandi. I-internet apha ekhaya mandi e-uncapped isenzela nje ubomi bube lula kakhulu. Sibonile kweli thuba eli usukela kulo nyaka kupheleyo uzotsho ngoku umahluko esinawo nje apha ekhaya mandi, ngoba kaloku ngoku siyakwazi uaccessa izinto like ezinjenge-educational platforms, izinto ebesingakwazi ufikeleleka kuzo before. Siyakwazi ngoku sizifundise, amathuba engqesho siwajonga online and then siya-aplaya, siyaqeshwa. Kulula nje usebenza ngoku. Siyabona nangoku xa sibona sixakwe buzo yabantwana yesikolo, sikhangela nje ifoni, siconnect ku-internet, sibe sesingena. Sisuka ke apha ekhaya mandi kwithuba elibi apho besikhe saphulukelwa bubomi yomntwana obesemncinci, umfana ebena-21 ebezofumana i-internet ngase-library, waphela ebulawa kuhlutshwa ifowuni yakhe. Ngoku siyavuya ngoba ndawo naphi na esiya kuyo xa siyazi uba sine-internet siyayazi ubomi bungcono, siyakwazi ucommunicate much easily than we ever could before. So isenzela nje ubomi obungcono, senzela ubomi obungcono kakhulu. Sayibulela futhi thina xa ithe yafika kweyethu i-township ngokuqala.